Exegi monumentum aere perennius, regalique sidu pyramido altius. Quonam imber edax, non aquila impotens, possit diruere aut innumerabilis annorum series et fuga temporum. Non omnis moriar, multaque pars mei vita habet libitinusque ego postera crescam laude recens, dum Capitolium scandet cum tacita virgine pontifex. Dicar qua violens obstrepit Aufidus, et qua pauper aquae Daunus agrestium regnavit populo rex humili potens, princeps Aeolium carmina Italos deruxisse moros, summa superbia quaesit tam meritis, et mihi Delphica loro cinge volet